This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka mamumuto nama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Panginoon, hiling po ng dasal na ito na ingatan niyo po ang lahat ng magtatrabaho ngayong araw. Ilayo niyo po sila sa masama at kapahamakan habang tinutupad po nila ang kanilang mga tungkulin sa araw na ito. Bigyan niyo po sila ng lakas para magampanan nila ang ibinigay sa kanilang responsibilidad. Maging maayos po sana ang takbo ng bawat gagawin nila sa kani-kanilang mga departamento. Bigyan niyo rin sila, Panginoon, ng talino para harapin ang araw-araw na mga problema na dulot ng trabaho. Bigyan niyo sila ng isang malinaw na pag-iisip habang hinahanap nila ang solusyon na katapat sa bawat hindi kagandaang mangyayari sa araw na ito, Panginoon. I-provide mo sila ng wisdom para sa mas magandang takbo ng kanilang gagawin ngayon. At sana, Panginoon, makakuha sila ng aral sa bawat mangyayari sa kanilang mga trabaho. Alisin mo po sa kanila ang init ng ulo dahil wala po itong magagawa o maitutulong sa kanilang mga haharapin ngayong araw. Pasensya, Panginoon, ang ibigay mo sa kanila para tama po ang mga makukuha nilang leksyon sa haharapin nila ngayong araw.
Panginoon, kailangan po sila ng kanilang pamilya at kanilang bayan. Kaya bigyan mo din sila ng lakas sa pagharap at paggawa nila ng kanilang mga trabaho. Panginoon, hinihiling din po namin na iiwas niyo po sila, proteksyonan mo po sila sa mga sakit o virus na nakakalat ngayon sa aming bayan. Naway ang mga sakit na ito ay hindi tatalab kapag malapit sa kanila dahil napapaligiran sila ng inyong pagmamahal at pag-aalaga. Panginoon, itinataas po namin ang lahat ng manggagawa dito sa aming bayan at ang mga kapatid naming mga OFW na nagsusumikap din para sa kanilang mga mahal sa buhay. Sila rin, Panginoon, isinasama din namin sa aming dasal na sila din ay proteksyonan ninyo at alagaan ninyo, Panginoon. At ang aming bayang Pilipinas, Panginoon, ang aming bayan, patuloy niyo pong proteksyonan ang lahat ng Pilipino. At hinihiling din po namin ang paggaling ng aming mga kababayan na may sakit. Panginoon, patuloy kaming maniniwala, magtitiwala, at magmamahal na mga anak mo, Panginoon. Alam po namin ang lahat ng ito'y ibibigay nyo sa amin dahil kami ay mahal mo. Ito ang aming dalangin sa araw na ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Dahil sa patuloy na pagtaas ng bilang ng COVID-19 sa bansa, palakasin ang ating resistensya sa pamamagitan ng pag-inom ng Power Trio. Ito ay binubuo ng Fern D, your sunshine vitamin even without the sun. Fern Active, multivitamins that helps in boosting vitamins B complex. Milk Co, strengthen your bones and it's made by 100% real milk. Power Trio is made by iFern from the maker or Fern C, the #1 natural vitamins in the Philippines. For more details, contact us at 0961-355-3682 for more details. Sa mga naghahanap ng pagkakakitaan ngayong panahon ng pandemic, ang iFern ay naghahanap ng mga distributor. Free membership fee and educational attainment required at kahit nasa bahay ka lang dahil mahirap lumabas, pwedeng-pwede mong gawin si iFern Business. Contact us at 0961-355-3682 for your inquiries. Ang Country Best International is urgently needed. Interested applicant to work abroad for the following: female private nurse for Jeddah KSA, female caregivers for Riyadh KSA, female household service workers, domestic helpers bound to Kingdom of Saudi Arabia, ready visa for HSW or DHI. Hindi na kayo matatagalan maghanap ng employer dahil may maghihintay na po sa inyo. For interested applicants, please contact Ms. Eden at 0961-355-3682 or via FB Messenger at Eden Bilando. God bless us all. Beware of illegal recruiters. Vince Baltazar na, Vince Baltazar na, Vince Baltazar, little salamat sa imo. Matinabang mabuot, Vince Baltazar, madali mong ranihan.
Ang pinaka-aking na konsehal, iyan si Vince Baltasar III. Para sa kabataan, mata-Diyos na tao na konsehal, siya hobin pa na konsehal. Vince Baltasar na, Vince o ikan na, Vince Baltasar na, the third. Vince Baltasar na, Vince Baltasar na, Vince Baltasar, salamat sa imo. Leader kang kabataan, Vince Baltasar, ang maasahan mo. Makabuluhang paghimay ng mga issue at mga balita na nakakaapekto sa ating araw-araw na buhay. Mga issues na dapat natin bigyan ng pansin at bigyan ng tamang solusyon. Aarangkada na! Arandar Bicolania! Arandar Bicolania! Arandar Bicolania! Kasama si Ariel Arrieta. Arandar Bicolania! Hoy! Good morning! Mga Karandar Lunes! And syempre, good morning, Lord. Thank you for waking us up and thank you for this brand new day. Mga Karandar, live po kita digdi sa duwang istasyon. BicolNet TV and Arandar Net News and Information Broadcasting Services. Mayo 3, 2021. Baguan ka boss, une ang satuyang pang Lunes, pang petsa 3 na Bible Reflection. Sabi Mayo 3 sa 2021, Lunes, sa ikalimang linggo ng Pasko ng Pagkabuhay, pahingi po Lord, sabi ng Panginoon, anumang hilingin ninyo sa Ama sa aking pangalan ay gagawin ko. Gagawin ko ang anumang hihilingin ninyo sa pangalan ko. Kahit ano, siyempre yaong pwedeng gawin ng Panginoon. Meron bang hindi pwedeng gawin si Lord? Oo. Akala ko ba kahit ano? Opo. Kahit ano naman talaga. Basta't ito ay para sa kabutihan. Mabuting intensyon at kahihinatnan para sa atin. Kung makagagawa ang Diyos na hindi niya pwedeng gawin, hindi na siya niyan Diyos. Sabi ay, mother knows best. But God know the best that the best. Done the best. Humingi kayo at kayo ay bibigyan. So yan po ang satuyang Bible Reflection ngunya na Lunes, pitsa 3 kan Mayo, an ikalimang simana kan pagkabuhay kan mahal na Diyos. An Bible Reflection na po yan, hatod sa satuya ni Father Ching Sorbano. Padre, good morning sa imo dyan. Thank you very much.
And syempre, good morning world, good morning Philippines, good morning Bicolandia, good morning Probinsya Canalbay, Catanduanes, Masbate, Sorsogon, Camarines Sur, and Camarines Norte. Syempre, good morning USA, good morning New Jersey, good morning California, good morning United Kingdom of Saudi Arabia, good morning Dubai, good morning Hong Kong, good morning China. Mga karandar, mga kasurog, si Ayi Andes Ariata po ini, ang sa inyong kasabay, makakasabay digdi sa programa. Sarong oras kitang magiriba-ibahan, mag-istoryan kita ki mga pangyayari, nangyayari digdi sa satuyang kapalibutan. And syempre, welcome po kamo kabos sa programa. Pwede tabi digdian kabos. Mag-greetings, mag-bareta, mag-impormasyon, pwede po yan digdi sa programa. Ang sa indong partisipasyon, mahihiling sa pag-type sana dyan sa comment portion kan sa indong mga monitor. Siyempre, good morning kay Pading Alan Quinto na nakaantabay na sa oras na ini. Good morning, Padi, and siring man sa bilog mong pamilya. And of course, sa Kuyang Kabas dyan sa California, kay Pinky Esquame. Mate, good morning sa imo, and siyempre, to your behalf, good morning. Pasiring kita dyan sa Winnipeg, Canada. Nakaantabay man si Buddy Alin Salomon. Alin, good morning tabi sa imo and sa bilog mong pamilya. Thanks for watching there in Canada. Nasa pag-antabay man sa tuyang pag-iriba o kayaan sa tuyang amigo si Jensen Villanueva. Guys, good morning sa imo dyan sa Santo Cristo Daragalbay. And syempre, good morning kay Father Ching Urbano na nakaantabay na. Salamat sa Bible Reflection everyday. Siyempre, good morning sa BicolNet TV, kay SM Maestro Nel Adtuon, and kay Kasurog Patrol numero 2 sa Tony Kileste na naka-standby na. Nag-chat ini sa ko kasubanggi, ano nga yapait kita sa aga? Na-reply ko ngunyan, fight nga niya ko. Tipla na kaya ako. Doon, kasubanggi, tipla na ako. Nag-long drive kami ni Mrs. Medyo napagal, so lawas. Kaya narugado, nangaturog ako ki Atab. Pero mas maray na nangaturog ki Atab, Atab man nagmamata. Maski makulog-kulog pa sulawas. Mga karandar, mga kasurog, magburuhat, magurunat kan sa tuyang ugat. Day magpara hugak talunes. Sabi nga ni hugak mali. Higos tios, hugak tigbak. Nabasa ko lang duwan sa lubot kan tricycle. And siyempre kay Doc Randy Puot na nakantabay naman ko niyan. Happy birthday po sa imo. Doc Randy Puot, and regards to Dr. Jane Bursi Puot. Betcha Tres, happy birthday sa mga naka-birthday. Oy, birthday ni Major Gil Otibar. Pare, happy birthday tabi sa imo. Ano lamang? Basta sana. Ano man yang gusto mo? Ay man, joke lang. And syempre, good morning man kay Mac Efrain Mendez kan Arandar Patrol dyan sa probinsya kan Sorsogon. Taot magkadarang magtambusis kayo ni. Kung bako na busy si Karandar Brain. Brain, pasensya ka na. Dahil na ako naka-coordinar sa imo kaswapon ta. So, mission mi ni Mrs. Jan, iba man. Kaso, nagkatagpo na naghirilingan kami na Commander Jomar Hardin. Commander, good morning sa imo and sa bilog na grupo Canfords FII. Oy, thank you very much sa pag-akomodar, Pards FII Castilla chapter.
Maurag ang grupong ini. And siyempre, good morning man kay Pading Ediboy Toledo. Nasarok man ang membro kan Parts FII. Mabuhay tabi ang Parts FII sa indong kunyan. Kasuhapon ba successful, ano itong apod ka ito? Bakit itong program? No di nagpaabot ininin ayuda sa duman pa, harayuon pa sa ang Magallanes, Sorsogon. Ay maurag talaga ini, maski sain. Basta kaya pa. Kaya, thank you very much. Mabuhay po, FII. Sabi ko sa comment ko, may the Lord be, ano susutaram ko? May God reward your good doings. Or may your good doings be rewarded by Almighty. Kabos na nagagibo ka yan, mapasaindoan kagurangnan. Ang pagtabang sa kapwa bako maraot, dawa sa intapang anggulo hilingon, either may purpose o dae. Either may hidden agenda o dae. Ang importante diyan, ang punto diyan, nakatabang. Ang hidden agenda diyan, saka na yan. Diyan lang yan sa gilid kan mission. Takon tultulmanan agenda pero dahil mang kitinabang, it's useless. Diba? And magtabang ayon sa kapasidad. Garuman sana yan so West Philippines mga kaarandar, mga kasurog. Ang West Philippines bako man ang issue between China and the Philippines. Nababasa, nasasakyan nindo tabi, mga kaarandar, mga kasurog. The issue in the Philippines is not between the Philippines and the China. The issue now is between the President and the ex-Justice Carpio. And the administration in the Dilawan. Garuyo na yan, diyan na nakapokus ang istorya kan West Philippines. Ayo baga. Bako yung tabi, Ediboy Toledo. Kaya matanglay pagparawro-paropon. Andiado digdi ang Pilipinas. It is bako man warban na pod kay ni. It is a dungkilan between the President and the ex-Justice Carpio. Ang nasa sakripisyo, ang tawo. Dapat, alibay na kamukaan. Ay, Sus Maria and Joseph. Aber daw, takwaon tango na kwaon tango na, ang report ali dyan sa Primero Distrito kan probinsya kan Albay. Kwaon taan na nasa linya si idayal ko na idayal ko na tabi Kasurog Patrol numero 2 sa Tony Kilisteta. Ano ngaran man dito, sige man kunyan ka matian ni daw. Sa Barangay Kagawad, arestado. Badil asin Granada na kumpiskar sa Catanduanes. Sa Barangay Kagawad. Ano ni may armory? Aber daw. Kwaon taan na detalye. Kay alat. Hay na ito to. Paano inipiga ko adigdi? Baysa na ko na. Marat madayal tabi ako. Karandar Kasurog ton. Piganap ko lang sa imong sungaran mo digdi sa punbok, baka dai na. O nina, nakuha ko na.
Nagring na. Kasorogton. Kasorogton. Yes, tabi sir. Natarog ka ng boses mo, garo may buhok sa halunan. ah, May nalon. hindi ko aram, basta garo gas mo pagmating may buhok sa halunan. May sumilabit. Garo bata ang pagili ko kanbo, garo kulot, nalipot, Tog. kulot. Pangyari yan. Di ka kanango na, pero wako sa microphone mo. Di ka kanango na. So, Okay na. okay, yan. Nailo na. Okay, so pasensya na kan Birnes, medyo di kita nakairita, natapos so bypass. Maaga na, talagang Iyo. rogado, kaya ngunyan kita mapugaw ni gusto. So, Okay. garuan na dardar mong barita, mamundok manan, barangay opisyal, nada ko panin badil, arestado, nada ko, may armory. Okay? So, mga karandar, mga kasurog, sarong barangay opisyal sa Catanduanes, an arestado, matapos ini madakupanin, magkaiba-iba ang putahe, nasa ibong. Okay, ang detalye, aton sa tuya ni kasurog, patrol numero 2, Tony K. Tony K, good morning, please come in. Alright, tabi, Sir Roy. Good morning. Maray na pagkaaga sa tuyang mga paraan tabay. Happy Monday. Medyo malipot-lipot maorang digdi sa Permel Distrito kang Albay. Iyo. Ngunyan pa sa nabuminagsakso Agua de Mayo. Ay, manang gada. Kaya nagsalod muna ako kimadali. Iatlas ko lamang. Dahil, lumuwas ka. Diyan ka mag-report sa luwas ta, mas marida so, alam sa langit. Sinalo ko na. Ikuramos mo sa payo mo. Yan. Kaya dire, ito mga dugang na informasyon kung saan sa ngaling Barangay Kagawad ang naaristar kan nakaaging Sabado tabi Israel kung saan nakuha sa naunang bitan ng suspitsado ang badil Granada. Arestado nga ni tabi ni Saray na sarong Barangay Kagawad sa isinagibong pinagsarong pwersa kang Karamuran Municipal Police Station kang katanduan ni 2nd Provincial Mobile Force Company kang permerong aldaw kang mayo ng Gagtabi Saray sa sarong luklok na barangay kang Karamuran. Ipinagkasal tabi kang mga operatiba ang search warrant 2021-16 EJ mag-aalas 11 tabi Sirye. And mag-aalas 11 ning aga tabi Sirye. Okay. Kung saan na-arestar na ining suspitsado na pinagbistong si alias Dodoy, 43 anyos, may agom, residente kang barangay May Suram. And sa ginibungan ni tabing operasyon na kumpiskal sa nasambit na operasyon, ining sarong kalibre 98 na revolver nakargado ng tulong bala sarong granada tabi, Sir Age. So badin na 38 may tulong bala. Roger to tabi, Sir Age. Kargado nin tulong bala budak Granada. Granada. Paano ito nakasoksokso Granada sa badin? Hindi mo lang ganda. Sa ilang kamaga sa Pipaw matawan sa Nanan Lunes. Abante. Alright, and ngunyan, naon sa kang timpilan kang pulisya kang Karamuran ngunyan isasaanat na itong takang nakaagi baga Sabado, Domingo, ngunyan nakatala na ilatag man sa iya ang kasong sa iyang hampangon sa pagbalgar sa Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Act so RA 9516 laban duman sa suspitsado tabi Siraye. Mantang digdiman sa Banwaan kan Santo Domingos, arestado man ang pinagtutubudan na sarong pamayo kang communist group o spokesperson tabi ni Sir Aye
na-aresto ni tabi si Ray in 61 years old na suspitsado na aresta rin sa barangay San Isidro Santo Domingo Albay kang nakaaging kasugma kang Domingong aga for illegal possession of firearms and explosive tabi si Ray. Oh, And naobserbaran ko kasurog taon. Pero labo-labo kaso pitsa 1, pitsa 2 operasyon na arukan. Sige sa daraga igwaman. Roger, and duman sa Naga, Sao? igwaman baga, sarabay-sabay ining pinagsagibong operasyon tabi ini tabi si Ray. Oo, simultaneous issuing of search warrant, ano? Roger to tabi si Ray. Oh, And duman yan tabi si Ray, kasabay digdi sa pinagdisto tabi ining si Danilo Valucio E. Banalnal alias Pastor Dan, 61 years old tabi ini si Ray. oo. And duman yan tabi si Ray, pinagkasurman itong joint elements kang CIDG Albay, PFU, CIDG, NCRFU, RSOU, PRO5, asinso PNP SAP, First Albay, PMFC, Albay, PSU, and Santo Domingo Municipal Police Station tabi Sir Aye. And dito tabi Sir Aye, si search warrant ipinagpaluwas tabi ito Sir Aye ni Honorable Edgar L. Armes, Vice Executive Judge kang RTC kang Legazpi na nakapit siya Mayo 1 sa presenteng taon tabi Sir Aye. Okay. And na-recover na ito na sususpitsado ang sarong unit taon na brand caliber 45 pistol with the serial number 9658 inserted with stainless steel magazine. And may containing 7 Naputol so anli ko Ayos na anli niya. Putol-putol. Sige. Redayal. Marot ko nalubat si kasurog to ni Kay. Day. Sige, padagos tabi. Kasurog to ni Kay. Tasuan balik ito duman. Tasuan ling putol-putol. Sige. And duman yan tabi si Ray, yan nasabi ng operasyon, pinagkonduktar, kaiba man tabi si Ray, as in witness man kang barangay, Official. punong barangay ni Bugi Balila Ibarcenas, asin sarong kagawad na si Napoleon Sardina Ibalagot, kang naunambitan ng barangay tabi si Ray. And si Balicio, asin sa mga nakong ebidensya sa iya, ipipresentar sa kustudiya kang CIDG Albay, PFU, and so kaso kayo ipinaghahanda na para maisa na nasambitan ng persona tabi si Ray. Okay. Mantang sa luwas man kang duman sa parte man kang uwas, sa man na barangay official ang nadatok sa illegal na tupada. Ay, otro. Ano daw? Salong barangay, punong barangay sa parte man dyan sa third district kang Albay ang nadakop kasugma na duman sa pinagsasagibong illegal na tupada tabi si Ray. Tapos kita kainin. Di, mababawasan kinuang kapitan. Roger to that. Ano, Oo. kapitan siya mismo duman sa lugar kung saan nagsapada kini. Itong nadakupan pala sa iya si Ray, nagdayo man sa ni si Kap. Saka di doang kapitan ang mawawara na naman sa Bicol. Roger to that. Ini baga, kaya pangapunan man siguro duman sa mga barangay opisyalis na pinagsusuporta rin yung mga illegal na tupadan. Ako, pag-isipan yung daning mga ita, talagang may katahampang yung sindang dakulang reklama, dakulang pinalilag kung mapapatunayan talaga na nag-i-involve sindan sa mga illegal na tupada. Dakulao na bakong ko niya an sa paron niya dakulao na kasusupgan. Ayaw ko. Ang makaulo kaya nito nagdayo pa si Kap. Ayaw nga. Dumas sa Balyong Barangay, dumas siya. An tatagas kampayo pigtataram na kan gobyerno, pigtataram na kan presidente, pigtataram na kan DILG na.
Bawal bawal. ang tupada. Kung ano pang forma ng illegal, surugal-sugal, baga bawal mo na mo yan. Oo. Tapos patupada sikap sa barangay niya. Uni man sikap, dominayo man mo. Minsan kamong duwang kapitan ka mo. Roger, tabatabi si Rayo. And hindi pa lang sa Criminal Distrito kang Albay, kasugma, nagkaigwa man yung mga simultaneous mga pagsakyada sa mga illegal na patupada, tabi si Rayo. Oo. Kung sa inda ko na nagka-arrestan, duman sa Pagdikan Malinaw, 4 na persona ang na-arrestan, and duman man sa Banuan kang makakain nagkaigwa ng panran. Maray kon fan. Ito, Nagkaigwa ng sadran na daing direksyon. Gari baga so, sinindi anak witis na huwag kasarabutan ang direksyon. Garo, nag-restoryan turumpok, ginapuang kigranada sa atahaw. Roger to that. And sabi ko na nga ni, talagang manahay man ang mga, talagang nga din taman so, sa po yung mga kapulisan na talagang yaon man sa indang pinagsasagibong mga operasyon tangaling makultar ang mga siring kaining mga illegal na patupada sa mga puro barangay, lalo na pag aldaw ng Domingo. Actually, kasurugton, ang nangyayari kaya, narog kayo na eh. Halimbawa, may tupada sa sarong barangay, dahil man yan pigdadakop, dahil. Aha. An pag may nag-text o nag-usip sa pulis, saka yan didakop. Iyo talaga, tigahalat mo namindan mga talaga na iba ning magpaabot ng sumbong. Takunday nindan aktuhan na sumbong, sindaan mamamarakmakan. Roger. Pero kung mahiling mo, maobserbaran mo, kadaklan na nadadakop dyan, mga senior citizen. Yan, tama ka tabi si Raye. Mga nasa edad 51 to 60 plus, iyong mga nagkakadalakop mga. So may mga arthritis, may mga dahil na nakadalagan kay Maray, iyan na nagkakadarakop dyan. So ligid na sila ang pinagsasagi mo. Tangan mo, makadulag. Tampahit ka yan, arog kayo na eh. Sabi, so pulis yaw na. Dulag na nga ka mo, hanggang kaya nindo dumulag. Pigpapadulag, pag madali naabutan kan pulis, mapunduan pulis, dalaga naman. Takot yaros, abo man ang talaga darako punta para nagringo haman pagdilin siya. Nagdudulin siya man. Tama ka dyan sila. Pag ito distansya, saka man mayroon naman sa pulis, mapundo naman kidait. Yes, so senior citizen, budak may rayuma, dahil na talaga. Abot ng dahil. Dahil na nga talaga, sir, kaya dumulag. Dako pa na sa rago. Kaya, tinawag man ligi sa Banuan Gambaka kang mga nakaaging alaw napabarita sabi si Raye na so illegal na tupada pinagsasagibo man sa daga mismo kang mayor. Kaya ngun yan nagsanglit na ki COP ngun yan na iling tama na talagang igwa man yung improvement pagkaigwa ng pagsakya na tabi si Raye. Si Saynan COP dyan sa Bakakay. Si Police Major Michael Lorilla tabi si Raye. Okay. Maura gini kababayan ko maninilig sa Banuan kan Santo Domingo. Ayun. So yan tabi si Raye, mga dugang na impormasyon halibigi sa kuyang lokasyon, patrol numero 2, Tony Kiliste, Kasurog, Bicolano, worldwide. Thank you very much, Kasurog, patrol numero 2, Tony Kiliste, sa imong mga impormasyon. Yan ang pigtataram dyan. Mga karandar, mga kasurog, iyo yan, yung kapitan, tapos, nadakop sa, ay, Sus Maria Josep, ang dapat kan, alam na, dapat kan, alam na, criminal case ba yan, administratibo, di tanggal ito, sutat na chair kan barangay na ni Kap, maguruan tabay na, tay ka na, ang masunod na, kapitan. Ay, good morning sa mga nakaantabay, kay Makay Julioso Andes, good morning. Kay Jerome Graho and kay Joy Loria kan San Jose, California. Good morning, thank you for watching. Okay, mga karandar, mga kasurog, bago kita magpadagos kan sa tuyang mga oristorya, nagkapirang patalastas na alam na. Alam na. Ayaw,
And kay Paring Clarence Sintalan kan branch 5 nito bulwagan ng Katarungan probinsya kan Sorsogon. Pare, good morning sa imo. Thanks for watching. Happy Monday sa imo. Sige, harap boy ka na. Thinking of going back to school? Are you ready for the new normal? We understand your worries. At Polytechnic Institute of Tobacco, we assure you that learning will definitely adapt to the new normal through our flexible learning system. No internet, no laptop, no computers? Don't worry, we've got you covered. There's definitely a teaching learning system for you. Everything is a bit different at school at the moment, but we're strong and we get through it. Polytechnic Institute of Tobacco Incorporated, the pioneer in computer and engineering courses in the 1st District of Albay, offers free senior high school, academic track, ABM, STEM, UMS, and GAS, technical vocational livelihood track, electronic products assembly and servicing, NC2, computer system servicing, NC2, bread and pastry production, NC2, food and beverage services, NC2, cookery, NC2. Polytechnic Institute of Tobacco also offers the following courses: Bachelor of Science in Computer Engineering, Electrical Engineering, Electronics Engineering, Elementary Education, Business Administration, Computer Science, Information Technology, and Associate in Computer Technology. Avail of the free set of school uniform for senior high school graduates of PITA, and all incoming freshmen and transferees are entitled to a full scholarship on all courses. Also avail of the Unifast Scholarship for college students, wherein the grantee will receive 60,000 pesos per year. Hurry, enroll now. No entrance exam and no interview. For inquiries, please visit the register, Polytechnic Institute of Tobacco, 100 Panal, Tabaco City, or call 052-732-7602. Congratulations to Polytechnic Institute of Tobacco for garnering the highest passing rate among all schools in the 1st District of Albay during the September 2017 licensure examination for teachers, and to the 5th Regional Placer, Mr. Steve Cereza. Congratulations to the new electrical engineers, Engineer Josephine Bonavente, Engineer J. Carolino, Engineer Romnick Bonina, Engineer Jodel Cabo, and Engineer Angelo Brusula. Your PITA family is so proud of you. Polytechnic Institute of Tobacco, 35 years of bringing world-class education to many Bicolanos. Online enrollment is available. Visit the PITA Facebook page and click on the links to enroll. For on-site enrollees, the school implements no mask, no entry rule, temperature check, and social distancing. Polytechnic Institute of Tobacco, tara enroll ka na. Milk tea? Check out the newest milk tea and coffee shop in the city. Busang Yuan is located at TNM Chua Building, Rizal Street, Albay District, Legazpi City. Your one-stop shop for all of your cravings. Aside from your favorite milk tea and coffee drinks, partner them up with delicious breads, pasta, and pastries. Busang Yuan also offers authentic Chinese cuisine. Your favorite Chinese pork, beef, and chicken dishes available from Tuesday to Sunday. Experience delight with delicious food and drinks only at Musiang Yuan. Open from 9 a.m. to 10 p.m. And ano oras man na ini hatod sa satuya kan ang full colors printing press and photography. Full colors printing press and photography makukuha dyan sa Proc 7, Barangay Cruzada, Ciudad Can, Legazpi. And full colors printing press and photography is owned and managed by Mr. Reggie and Miss Rochelle Marcelo. Okay? And siringman ang oras na yan natin sa satuya kan Al Aluminum and Glass Supply na makukuha dyan sa Rizal Street, Barangay Sagpon, Daraga, Albay. Madaling hanapon ini, tayaw sa nini kailera kan na Bicol College. Al Aluminum and Glass Supply is owned and managed by Mr. Tony Aranya and Miss Annalyn Aranya. Ipapamana kay Tricia. And pagali mong Al Aluminum and Glass Supply, magbalyo ka mo kitinampo, mahiling nindo dyan ang Marceliana Law Office. Ang Marceliana Law Office, iyan tabi ang law office kan abogadong servidor kan banwa ang kandaraga na si Attorney Joey Marceliana. Mapag-ibo ka mo ng legal documents kay puanin doon in mga legal advice o legal consultation, magpasyar sa na dyan sa Marceliana Law Office. And kung kamo naghahanap nin rent a car, pwede man tabi kamo dyan mag-inquire sa
Marceliana Law Office. Tan manager kan Sages Rent a Car dahing iba kundi ang aking gayon ni Attorney Joey na si Charles Joseph Marceliana. Auto ko, drive ko, safe ang biyahe mo. Yan ang slogan kan CJ's Rent a Car. And siyempre, mabuhay ang inner wheel kag sawa chapter sa panginginot ni Sis Cha Barbacena Marceliana. Sharing man ko nanin sa inyong mga sasakyan, mga auto may difference. Daraon sana sa RB Brothers Car Service Center na makukuha dyan sa Purok 5, Barangay Binitayan, Daraga, Albay. Now, RB Brothers Car Service Center is owned and managed by Mr. Doc Boy Gulyem. And gusto nindo nin mapagkakan na puwerte, magpasyar sa Ignatius Lutong Bahay dyan sa Barangay Ilawod, Ginubatan, Albay. Ang Ignatius Lutong Bahay nag-officier nin mga Filipino cuisine. Ignatius Lutong Bahay is owned and managed by Miss Ignalin Arionday. Sa mga nagkakarapi-kapi sa mga oras na ini, sabayanin mainit asin masiram na tinapay na mababakal dyan sa 1015 Nathaniel's Bake Shop na makukuha dyan sa Barangay Orosite, Legazpi City. Madaling hanapon, takampag sa Nininggayo kan Ayala Mall. 1015 Nathaniel's Bake Shop is owned and managed by Mr. John and Miss Marianne Artiaga. Sharing man, gusto nindo nin puwerte, native chicken, tinutungan, adobado, adobo, tinola, asin bulalo at iba pa, magpasyar sana sa Tatangwin Fast Food na makukuha sa Purok Everlasting, Barangay Kumadkad, Castilla, Sorsogon. Tatangwin Fast Food is owned and managed by Miss Arlene Balin Morano. Safety sa household, magamit nin tamang LPG, so nagaagi sa quality control, nagaagi sa tamang inspection, magamit sana nin gasol. Gasol na mababakal sa Top Gas Gasol na makukuha dyan sa Sentro kan Banwa ang Daraga, kataid sa na mismo kan Petrones. Top Gas Gasol is owned and managed by Brad Ato Lim. And siyempre, good morning sa tuyang mga amigas dyan sa New Jersey, kay Sir Idol Mr. Machulito. Good morning, sir. And sa tuyang mga amigos dyan sa Allied Fantastic Dancers of New Jersey, kay Mimi, kay Emily, kay Alwin, kay Doy, kay Vec, and kay Myra Ligaspi. Okay, mga kaarandar, mga kasurog, balik kita sa programa. And of course, good morning kay Miss Eden, and manager kan Ifern Oragon. Okay, magamit sa nanin na Ifern, tanganing kumusog, an sa tuyang resistensya. Tanganing dahil dulutan ni COVID. Digdi sa tuya sa lugar. Sa Legazpi, may nagpositibo na naman. Kaya naka-lockdown ang nagkapirang mga establishmento. Aber daw, hanapon ta daw kung anong mga establishmento ang lockdown sa mga panahon na ini. Ito daw. COVID-19 Public Advisory ni Alcalde Noel Rosal, magmati to maximize the implementation of COVID-19 risk management measures and based on the assessment of the situation, the Legazpi City COVID-19 Task Force advises. Okay. Alat ko na ha, nasa ibong na linya si Kaarandar Prain. Kuwaon tatulos, tatibad kuwaon tatulos, tatibad magbago pa kaini an isip. Okay, libre an oras kaini. Kaarandar Prain, good morning tabi sa imo. Kumusta? Yes, good morning, Karandar. Sir, good morning sa mga televiewers niya kung inyo na pagkaaga. Karandar, friend. Pasensya na kaswapon day, takanan na apudan tas. Nagdyan ako.
Oh, yun. Busy man ako sa hapon. Iyo. Oh. Pero naggilingan kami ni brother mo. So, yun. Buda si Commander Jomar Hardin. Buda so iba pang pag-iriba sa parts. Nagirilingan kami. Ayun. Mag-log ka na, SM sa ano, parts. Oh, ni may form na nga ni ako. Pigahaputa ka sana kung i-welcome mo ako. Tako nabo niya ako ni Karandar friend, nabo man ako day ako kunyan. Bigalat ko niya ako, approval ni Karandar friend. Pero mina yan aprobado 101%. Ipa-ready ko na kay Commander Jomar so padel. Bawal anti-hazing law. Baka mga fraternity. Pero mo sa nagambus pang tuwang parte bagay ni kan police multiplier parts F2. Kaya nga ni klaro ko kay Commander Jomar na ano niya ko so advocacy ya kay ni ano niya ko legal nagrupo inisplikaran ako with your brother si Lieutenant Mendez. Iniresplikaran ako. So, may form baga ako pag uli ko. Pero okay man mag-iriba kita dyan. 10-4. Okay. Sige, ano niyan ta dyan? Okay, talagang porsigido ang PNP Bicol na arreston ang may mga pending warrant of arrest. Diyan nga ni sa report ni Karandar Tony. Kadakul baga ang pigaristar man. So nga, digdi sa probinsya kan Sorsogon, sa man na municipal most wanted, number 1 municipal most wanted ang pag-pigaristar kanakaging aldaw. Kan Huban Municipal Police Station, binisto ang suspitsado na si Ruel Garcia y Hazareno, 41 anyos, may kaso murder and may standing warrant of arrest under criminal case number 2020-1128, rank number 1, municipal most wanted person in the municipality of Huban, and nagtago ni SM pakan 2008, and finally na-restar ka na pulis kasanggayahan sa irarom ka na leadership ni Police Lieutenant Jonathan M. Hapa, ano IC kanasabi ng MPS alas 7 ng pagkaaga kan Mayo 2, 2021, and nagtauman ni na babala si OIC sa mga family as in partidaryos kan mga nasa listahan kan mga most wanted na persona na kumbinsiron ang kada saro nindang kapamilya na ang pangun ang mga criminal charges sa inda ngani na ang panguninda ang sa inda mga ginibong kasalan taday mapundo ang uban MPS na lapagon sinda para may suksok sa karse ngani panagutan ang sa indang mga kaso SM. Actually tabi Karandar friend, an iba kayan baga garo day man talaga ninda nagibo ang krimen, garo naipitsa na tinda sa pangyayari. Ano ba ka, nabo na humampang dyan, minatago talaga because daing tiwala sa autoridad. Ikaduwa, day man kikwartang pangtustos pag-abot sa kaso, pagkuanin abogado na pribado. Ang iba, day man minaasa sa Public Attorney's Office. Kaya may mga rason ni Sinda kung nagtatarago yan. But, kung totoo man talaga ang krimen, kay Puana, panimbagan. Roger, saruyan sa nagiging problema kan mga piyos na persona na may kinakampang na kaso. Correct. Instead na ang pangon sa korte ang sa indang kaso, mas pinipili nindang magtago ni Noli tawara man sindang kwarta na para magkuanin abogado although igwa magkutanin tanin pau alagad bisan sa kakulangan sa karaman kay nagigibo ninda na magtago na lang sa nampangon ang mga
kasong sa indang kinakampang SM. Iya ba yan? Yan ang katotohanan dyan. Realidad yan, tabi, karandar friend, sa mga pobreng akusado. Lalo na... Pero ang pinakatama ka SM, talagang ang panguninda kung ano-ano sa indang mga asunto. Yes, dapat man. Kasi kaya nga ni may korte kita. Kaso, araw nga ni kansaya may mga sadiring rason, kaya nangyayari ang pagtarago-tago. Alagad, sabi mo nga ni, dahil man mauntok ang autoridad na lapagon sinda, ta may bit-bit iyan na standing warrant. Roger, may reparo ta ang hirap kan PNP kada paglawag kan taon, mga first quarter, talagang rigid ang sa indang operasyon na madakop ang may mga pending warrant of arrest. Oh. Para na siguro sa rin sa completion ninda in kasuguan sa inda ka na ali sa taas na arestuhon ang may mga pending warrant of arrest paglaog ka na taon pagsangli kan taon SM lalo na ining first quarter. Iyo baga. Digdio sa Bicol, sa iba-ibang probinsya halos simultaneous. So ano, pag issue nin mga search warrant and warrant of arrest, labo-labo po ang pizza 1, pizza 2, indangon niya na pizza 3. Ayo, diretso talaga sa ito. Mareparo taan na Aha. Piotol. Dial tabi giraray. Okay. Okay, padagos tabi, karandar friend. Roger, SM, tumahiling niya to na talagang nagtrabaho man ang mga kapulisan niya to digdi sa rayong kang Kabikulan. Sa mga dugang pang impormasyon SM, dagdag na kagamitan para mapangatamanan na municipal waters kana Castilla, ipigtaw kan bifar asin dugang karman kan mga bantay dagat pig sa gibo. Kanakaaging timan nagdonar nin sa wrong unit nin motorboat ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR sa LGU Castilla sa tagi ni Mayor Isagani Bong Mendoza kan banwaan ng Castilla inidugang para magamit sa pagprotehir sa kadagatan sakop kang Castilla. Sinabi pa ni Mayor Mendoza na dakulang tabang ini sa bantay dagat kana Castilla para mapangatamanan o mabantayan ang kadagatan. Dugang pa kan alkalde na pigsasagibuman kan na Bifar Sorsogon or pigsagibo kan Bifar Sorsogon ang 3-day seminar sa mga miyembros kan na bantay dagat Castilla ngani madugangan ang karaman kan mga miyembros kan na bantay dagat kung paano mag-aprehendir asin kung ano ang mga ordinansa lays na dapat ipotob kani asin may pasabot kung ano ang dapat na ipotob digdi bilang sarong otoridad sa kadagatan para mapundo naman ang illegal fishing sa Castilla kung iguaman. Mientras tanto, si Mayor Bong Mendoza nag-distribute money na ayuda sa Purok 6 na barangay poblasyon Castilla matapos na isairarom ini sa granular lockdown. Kanakaging simana pinanginutan ni Mayor Mendoza kay ba si Kapitan Alex Soto kan poblasyon ang paghatod house to house sa mga kaharungan parte kan na Purok 6 bye-bye. Matapos nga ni ining isairarom sa granular lockdown inhuli sa pagtaas kan kaso in COVID sa nasabi ng parte. O dito kan lokal na gobyerno asin na sanggunian barangay na maingatan lalo ng maibitaran ang pagdakol kan na minaulakit na kaso sa nasabi ng lugar asin dahil na ini mag-ulakit pa sa iba pang barangay. Mientras tanto sa iba pang impormasyon, kainot inuting community pantry sa Castilla, pigsagibo sa barangay Kumadkad na pinanginutan ni barangay Kagawa Gerald Mirandilla asin natupok na harong matapos masuluan inatudan manin tabang. Basado sa naging pahayag asin na paglinaw ni Kagawad Mirandilla susog saya bilang organizer buot niya nga ipaabot sa sayang mga kabarangay na konsepto
kana pig-organisar nindang community pantry sa barangay Kumagka dainin na pigpipili o asin na piglinaw na or pag dainin piglilingawan na constituentes asin day man papaisi ang paglaag ng pantry ninhulit ta konsisay sunaan na mag-agi o makahiling iyo sa naman ang makakakuhanin ng mga nakalag digdi na pwedeng pakinabangan kan pamilya susog sa barangay po asin kay kuhan. Dinagdag pa ni Kagawad Mirandilla na anang community pantry bako ayuda na matatawan anak gabos. Piga surod na nira Mirandilla ang gabos na purukan barangay Kumagkad asin pinasalamatan man kani ni Kagawad Mirandilla ang sayang pag-iriba sa konseyo na nagtarabang asin nagdonar na naging or nagtarabang asin nagdorar maginan mga pribadong nagtarabang. Naging matrayumpo ang nasabi ng aktibidad ang nagsunod man sa naisinagibo nin community pantry sa barangay o nagsunod naman sa ginibong community pantry sa barangay Kana Burabod asin sa barangay Kana Poblasyon. Mientras tanto nakaabot man sa karaman kan na grupo ni Kagawad Mirandilla asin youth parlanan na nangyari makamundo sa sarong pamilya sa sitio Ipanaw kan barangay Sugoy tulos man nining nagduman para matudanin tabang ang nasabi ng pamilya iyo ang nasuluan kaya kanakaagi nga si Mana na haros 100% natupog kana nanbilog na harong matapos ining masulo. Sa barangay na ini nakapudan ang grupo ni Kagawad Mirandilla kung siyang pwede makatabang sa pamilya ni Nolita naubos ang kagamitan kani asin ang mga gabos na membros kan pamilya na 5 saradit na aki asin magagom iyo sa na ang natada maringani sa dainin na buhay na nadanyaran SM. Okay, so ang Sugoy iba ng barangay bako kan Kumadkan iba man. Roger iba na. Pero si Kagawad Mirandilla kan barangay Kumadkan nakaabot duman sa Sugoy para magtaw sa nanin ayuda o kaya tabang duman sa nasaluan ng pamilya. Roger mantang kakasasagibos yung na community pantry digdi sa barangay kan Kumagkad kan makabot sa saindang karaman ang nasabi ng pangyayari kami nag-post na baga sa Facebook. So tulos ninyo dinumaan kay ba si Kagawad Youth Parlan para atodan kan siguro so nag-separate sila duman sa community pantry di sa barangay kan Kumagkad para matawan man so pamilya na nasuluhan dito sa barangay kan Sugoy kung mahiling mo item talagang tupok sa araw kani totally damaged baga tanaw so bubong may parte lang na na medyo dit na hollow blocks so yun sa nang natada kaya sa pamilya wala talaga na isalbar minimum bado sundi susulog ninda so yun lang siguro light material yata sa taas ka parte ka narong kaya tutupok ini maurag talaga si Kagawad Mirandilla no maski bako niya na barangay pait naputol na naman kita 7 minutos Ridayal Giraray maurag kan istorya ay Ridayal na Giraray tabi Karandar Brain. Ayan. Okay. Padagos. Si Roger, naputol na naman kita. 7 minutos, only. Yeah. Okay, tapos? Okay, so yan nga ni ang pigsagibong community pantry ni Kagawad Mirandilla. Buminalyo sa barangay Kansugoy, tanayling nita na may pangangipuman ang sangrong pamilya duman matapos iling
masuluan. Actually, dari pang duwang arong nening nasuluan, kunyan lang na dari bulan, Oo. ka nakaging simana, or 3 weeks ago na ito, duman sa barangay kan San Vicente, may nasuluan man, halos 100% man natupok ang harong para sa kandig sa barangay Sogoy, digdi sa Sitsukan, Ipanaw, SM. Bata sabi, day bali nga agyang kakima bas, bako sa nasulo. Iyo, gari man sana COVID-19 na nagagi. Rakman kan pamilya. Anyway. Roger, sa iba pang impormasyon SM, Sige. progresibong Operation Tole, isasagibo sa Banuan kang Castilla, 30 anyos pataas, may premyo. Agil ka. Roger, Ano? puno niya na aldaw, Mayo 3 hasta 7, 2021, igibon ang progresibong Operation Tole sa LGU Castilla. Susog sa impormasyon, puon pitsa 3, hasta 7, isasagibuan na pagtatak sa mga ating kalalakihan digdi sa Castilla. Kaya pag-imbitaran kan LGU Castilla ang gabos na dahil pa circumcise na pwedeng aprobitsaran ang nasabi ng programa arog na sana sa mga katian. Uro aldaw puun niyan na aldaw 50 persona kada aldaw ang nakatalaan na sa irarom nin operasyon nin Tole hanggang sa pitsa 7, Biyernes. Alagad, may sarong agyat ang LGU. Kung ika 30 anyos pataas, may premyong 1K kung kaya nangangapudan ang LGU na konsisay ang makusog na buhot na ang pangon ang nasabi ng hagyat tulos na magduman sa likod kan municipal building nga ni aprobitsaran ang nasabi ng programa SM. Alat ka na. Klaron ta. Sa anong tatak? Sa doktor o sa pukpok? Hello? No, makiotro ta bisin na nagwara-wara. Ano ang tatak? Sa doktor o sa pukpok? Doktor. Doktor. Kara Darwin, one time pag may dakol na, ang magpatatak. Apunan mo ako, tama dyan ako, ta-cover ta, tatibad may 30 anyos, interview ta. Sabi ko nga ni SM, sabi ko nga ni, ano ba ganinda, nag-imbitar sila kang 30 anyos pataas na may premium nin 1K. Sabi ko, sa 40 pataas, 2,000. Day, natakasabay dito sa 30 pataas. Ano man inita nagawara-wara. Oo. Nagpalista ka na? Day man da mapalista. Basta so gusto talaga magpatatak. Magduman lang. Magpila. So, ang agyat kaya, narog kay na Iagyat ka na sa tuyang lokal na gobyerno, gabos na 30 anyos paitaas na support. Excuse me. Ay, makonsuelo ini si Mayor Buga. Kung ano-ano naglalaro. Ay, ito, mapasiring ako dumanta. So, aki ko nga ni, sasabay ko. Sabi niya sa kuya, ngaya, Papa, magsabay ka naman. Ano ang sabi? Ano man ang desisyon mo? Sabi ko, malo ka. Kaya Papa, sumabay ka na sayang kang 1K. Awa ko, pwedeng 2,000 na. Lamay 40. Pwedeng 2,000 lang premyo sa kuya. Sobrang nabaga ako, 30. Buda, ang mag-close man ka mo ni Mayor, pwedeng hanggang sa 3,000 tawang kakaan. sa naaraman kong programa, uyan sa ng Castilian arong kayan. Garo na ako. Matipid talaga ni si Mayor mag-isip ng mga konsepto. Oo. Matibay ni. Pero may madadagit dyan. may madadagit kay Mayor, siyempre. Yun daw. Papasukan mo ngaya kami. Imbis nga dahil naaraman. Matibay. So, tagadig di sa moya ngaya pag sinabihan mo na arog kayan, ano ka pala niya, dahil ka pa pabula, mataramihan. Kagul pa man niya kami. Di excuse baga siya. Hindi ako nag-iisa.
Oo. Nga si ano nga si Manoy ano, si Tio ano. Di daramay na. Binurulgar. Iyo to yan, hindi siya masubkan. Iyo pagsulohon. Okay. Okay, so Isem, yan na muna ang date na impormasyon gikan din sa Banuan kang Castilla para sa Arandar Net News. Ako po si Efrain Mendez. Thank you very much, Karandar friend. Ay makonsuelo ang Castilla. Ayan, saro yan sa kakunyanan mo tabi, Mayor Bong. Siyempre, mamabubuklo, dapat itong mga 30 anyos pataas, may sikreto. Isikreto mo. Okay, thank you very much sa Karandar friend sa mga impormasyon. Digding ko na kita para gawin ko ining basa ko. Tama, dis oras na, lampas lang maray. Advisory ini sa kunyan, sa Legazpi. May mga sarado ngunyan na ano ini, opisina, ano? Sabi digdi to maximize the implementation of COVID-19 risk management measures and based on the assessment of the situation, the Legazpi City COVID-19 Task Force advises the temporary total lockdown of the following: Divine Word College of Legazpi, second floor, diyan sa Rizal Street, Barangay Ilawod. DENR, Provincial Environment and Natural Resources Office, diyan sa Lapu-Lapu Street, Barangay Lapu-Lapu. Tactical Operation Group or TOG-5, Air Force NA, Bugtong Bypass Road, Barangay Bugtong. Ano ini, Mabinit Elementary School, Barangay Mabinit. Reyes Computer Oriented School ground floor, Senior High School building. Legazpi City Water District ground floor. Kaya pala sa tubig kan Water District kaswapon, brown. Albay Central School new building, A and HE room. Saka. The closure shall take effect today, 01 May 2021, to give sufficient time for the disinfection of its area and or premises and the completion of contact tracing and testing. Number 2, the services of the above-mentioned offices shall resume once the contact tracing and testing is fully completed. A notice will be posted for the lifting of the lockdown. All sectors allowed to operate during this time, as well as the general public, are also advised to strictly follow the health protocol. So, for strict compliance, signed Honorable Noel L. Rosal, Chairperson, Legazpi City COVID-19 Task Force and Task Force Advisory, o kaya ini ay Task Force Advisory number 114-01 May 2021. Tandaan ito. Kaso hapon, igwapang pigpaluwas. Uni pa, advisory again, to maximize the implementation of COVID-19 risk management measures and based on the assessment of the situation, the Legazpi City COVID-19 Task Force advises the temporary total lockdown of the following: Social Security System, Legazpi. The closure shall take effect today. Kaswapon ini, 02 May 2021 to give sufficient time for the disinfection of its area and or premises and the completion of contact tracing and testing. The services of the above-mentioned offices shall resume once the contact tracing and testing is fully completed. A notice will be posted for the lifting of the lockdown. All sectors allowed to operate during this time, as well as general public, are also advised to strictly follow the health protocols. For strict compliance, sign Honorable Noel Rosal, Task Force, Chairperson, Task Force, COVID-19, Legazpi. Ayan, ha? Surunod ka tanganing dae malakdown. Uni pa, igwa pa. Ang Provincial Government of Albay, Internal Audit Office, lockdown man. Liberty Commercial Center, Main, IT Office, Client Services. Ala.
Supermarket, Rizal. Treasury Office Counter. Supermarket, Tahaw Road, Store Office, Employees Entrance. Ayan, mga lockdown iyan. Okay. Ano pa? Oh, siyam sunag positibo kasuhapon na pizza dos. Saan ta daw? Kaya pala nag-lockdown kasuhapon. Siyempre, puro taga Legazpi, Bitano, Cruzada, Kadakol. Siyam, mala siyam, puro asymptomatic. Okay? So, iyan mga karandar. Ang satuyang kunyan na, ngunya na aldaw. Good morning kay Joe Alvarado, Batsmini. Joe, good morning. And sa Bilog na Pamilya. And kay SM Ted Billion, kan Born TV. He is watching. And kay Amiga Lilibet Concepcion. Mga karandar, inabot na kita kan Paramentras na pamamaaram, sobra na nga digdi sa programang Arandar Bicolandia sa lindong kan Arandar Net News and Information Broadcasting Services and kan Bicolnet Television. So, iyan ang panglunes na presentasyon, mga bareta impormasyon kan duang istasyon. Mga rhyme, Anyway, so giraray sa ngaran kan Bicolnet kay SM Maestro Del Antoon. And sa Kasurog Patrol, Tony K. And siyempre sa Arandar Net News. And sa Arandar Patrol kay Karandar Frame Mendez. Initabi giraray si Ayi Andes Arrietan sa inyong nakasabay. Nagapaabot nin thank you very much sa daing sawang pagantabay digdi sa programang Arandar Bicolandia. Magirilingan magdadarangog ang kita pirmi digdi sa oras nin alas 5:30 hasta alas 6:30. Kung Lunes hasta Biyernes. Mga karandar, mga kasurog, pinunantanin maray ang Lunes, tapos untan si mananin marayon. Okay? So, giraray, pirmi sanang minapabot kita kay mga tataramon sa Rosana, mga karandar. Happy Monday everyone. So, dati sana,